Pamiarsa, krama ring wewidangan Buleleng dikelih sapanjang sida miarsayang siaran televisi gratis. Sangkaning program pembangunan Menara Televisi Bersama pacang kawangun ring warsa 2020 sane jagi rauh. Pendidikan punika kapastikayang ring sela gala FGD ring gala sane lintang magenah ring wewidangan Lovina Singaraja. Ring gala punika, Pemkab Buleleng maprakanti kasarengin tim peneliti saking Universitas Udayana antuk ngaryanin kajian teknis indik genah pemasangan pemancar sane kapastikayang magenah ring Desa Pegayaman, Kecamatan Sukasada. Kepala Dinas Komunikasi Informatika Provinsi Bali, I Nyoman Sujaya maosang indik pangrencana pawangunan Menara Televisi Bersama pinaka wacana kasarengin Gubernur Bali miwah Bupati Buleleng. Pemprov Bali taler sampun nyiagayang anggaran dana pawangunan Menara Televisi Bersama sane akehnyane 10,2 miliar rupiah. Sumber dana sane kaicen saking provinsi puniki kamedalang marupa wantuan keuangan khusus majeng Kabupaten Buleleng. Anggaran di tahun 2020 itu sebesar 10,2 M. Itu sumber dananya sepenuhnya dari provinsi yang kita gelontorkan melalui bantuan keuangan khusus kepada Kabupaten Buleleng. Nanti pembangunan fisiknya nanti Kabupaten Buleleng yang sebagai lanjutan. Untuk pemilihan lokasi nih, ya, sudah final Pegayaman. Ya, ya, ini kan sudah disampaikan tadi oleh tim teknis dari Udayana. Sebenarnya kita rekomendasikan awal untuk TV analog itu ada di Wonogiri dan Astra Kuning. Tapi hasil koordinasi kita ke kementerian itu supaya mengantisipasi juga untuk mengarah ke TV digital. Makanya dari hasil kajian itu dapat di Pegayaman. Pawangunan menara puniki pacang digelis kamargiang maundagan ngawit warsa 2020 sane jagi rauh, sapisanan antuk nyantosang ijin saking Kementerian Kominfo. Komang Yuda, Bali TV.